le corps. J'aime le son du corps, le soir, au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille, et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois, seul, dans l'ombre à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre, et plus souvent pleuré, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasona, cirque du mar barré, cascade qui tombait des neiges entraînées, source, gave, ruisseau, torrent des Pyrénées, monts gelés et fleuris, trône des deux saisons, dont le front est de glace et le pied est de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. Ces chants cadencieux autour de lui se mêlent l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unit, dans une chute immense, son éternelle plainte au chant de la romance. Âmes des chevaliers, revenez-vous encore? Est-ce vous qui parlez avec la voix du corps? Roncevaux, roncevaux, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir. Rends-toi, criait le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre, il dit, si je me rends, Africain, ce sera lorsque les Pyrénées, sur l'onde avec leur corps, rouleront entraînés. Rends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts, un grand rocher roula. Il bondit, il roula jusqu'au fond de l'abîme, et de ses pins, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland. Tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi comme un géant s'élance, et, prête à fuir, l'armée à ce seul pas balance. Tranquille, cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux. À l'horizon déjà, par leurs eaux signalées, de Luz et d'Argelès se montraient les vallées. L'armée applaudissait, le luth du troubadour s'accordait pour chanter les saules de l'Adour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère. Le soldat, en riant, parlait à la bergère. Roland gardait les mots, tous passaient sans effroi, assis nonchalamment sur un noir pâle froid, qui marchait revêtu de hausses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes, « Sire,
envoie dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. Par Monsieur Saint-Denis, certes ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. 2 éclairs ont reluit, puis 2 autres encore. Mais si l'on entendit le son lointain du corps, l'empereur étonné, se jetant en arrière, suspend du destrier la marche aventurière. Entendez-vous, dit-il. Ouais, ce sont des pasteurs, rappelant les troupeaux épars sur les hauteurs, répondit l'archevêque, ou la voix étouffée du nain vers Oberon qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et, tandis qu'il y songe, le corps éclate et meurt, renaît et se prolonge. Malheur, c'est mon neveu. Malheur, car si Roland appelle à son secours, ce doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne, tremble encore sous nos pieds, seul trompeur de l'Espagne. Sur le plot des monts s'arrêtent les chevaux, l'écume les blanchit. Sous leurs pieds, ronceaux, des feux mourants du jour à peine se colorent. À l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Surpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois 2 chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous 2 sont écrasés sous une roche noire. Plus fort, dans sa main, élève un corps d'ivoire. Son âme en s'exhalant nous appela 2 fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois.